Sí, nos ta hopi kontentu ku Kòrsou a klasifiká i e aña aki tur nos plannan di merkadeo ta enfoká ku e Blue Wave i sigur nos ta bai hasi esaki den tur nos merkadonan importante i pa loke ta eventonan nos tin hopi semper bishita curacao dot com pa e sekshon di eventos pero mi por konta bo ku nos tin nos festival di tumba, nos tin nos selebrashon di karnaval i sigur e despedida ta algu ku sigur nos amigunan di Aruba gusta. Nos tin drag race den aprel, nos tin Easy Riders ta selebrando 27 aña di selebrando nan Flag Day Ride i 30 aña di eksistensia i den luna di yüni nos tin tambe e parti di e FIFA kaminda bo ta bai tin Kòrsou ta bai partisipá i pa esaki nos ta bai tin diferente watch parties na Kòrsou. Ke mendi pa bo tin e ambiente, pa bo sinti e vibrashon. Si bo no ta bayendo mundial, na Kòrsou bo mester ta pasobra nos ta bai pone ambiente. Kòrsou ta bai kombertí kompletamente blou. E ta bai ta ambiente tur kaminda, e lo bai ta un festeho kompleto. Kòrsou kompleto ta sumamente kontentu, orguyoso ku nos a klasifiká i esaki tantu e lugánan di hóreka, pero tambe e beach barsnan por ehèmpel, e hotèlsnan, pero gobièrnu di Kòrsou mes ta bai hasi diferente watch parties rònt e isla. Djis keda wak tantu e Páginanan di informashon di CTB, pero tambe di gobièrnu mes i di tur e pa bisa e lugánan ku bo ta gusta na Kòrsou, pasobra kada un ta bai tin nan evento spesial, pero e bo por imaginá bo ku unda ku bo bira ta bai tin gathering di hende, pantaya grandi, ambiente, algu asina bo por imaginá bo mes. Sigur mi ta kuminsá na gradisí Tur tur hende y sigur nos amigunan di Aruba ka biba cu nos durante e periodo di clasificacion y sigur awor cu nos ta den Mundial, ki mas miyo si nos por bin hunto como ruman y disfruta di esaki na Corsou. Bishita curacao dot com den e seccion di eventos pa mas informacion y nos ta spera boso na Corsou pa hunto nos celebra e gran e momento grandi aki y den e seis lunanan aki cualke evento cu tin bo ta bon bini na Corsou.